Ошо көндәрдә кадерле әсәйебездән, өләсәйебездән, апайыбыздан, һеңлебездән Көнһылыу Зәки кызы Котлыбаеваның күркәм юбилее 65 яше. Без якыныбызга иң якты теләктәребезне yetkергебез килә дип башлана хат юлдары. Көнһылыу Зәки кызы Котлыбаева 1956 елның 13 мартында Башкорт АССРның Бөрьян районы Галиәкбәр авылында дөньяга килә. 1963 елдан алып 1973 елдарда Галиәкбәр 8 еллык һәм Иске Субхангыл урта мәктәпләрендә белем ала. Һуңыннан Башкорт дәүләт университетының биология факультетына укырга инеп, югары уку йортын тамамлай. Яшь белгес Нәби авылындагы 8 еллык мәктәптә эш башлай. Адак хаклы ялга сыккансы Байназар урта мәктәбендә биология фәнен укыта. Көнһылыу Зәки кызы үҙен педагогиканы һәм укыту методикаһын яхшы белгән, эшенә яуаплы караган, ижади, талантлы укытыусы итеп таныта. Уның укучылары предмет олимпиадаларында, фәнни тикшеренү һәм ижади эштәр конкурсында, муниципаль, республика кимәлендә призлы урындар яулай. Бөтә Рәсәй кимәлендә конкурстарда уңышлы сыгыш яһайдар. Безнең әсәйебезнең дәүләт грамоталары һәм мактау кагыҙҙары иҫәпһеҙ һанһыҙ. Шулар араһында Башҡортостан Республикаһының мәғариф алдынғыһы, Башҡортостан Республикаһының атҡаҙанған уҡытыусыһы конкурсы еңеүсеһе, Рәсәй Федерация һәм мәғариф фән министрлығының мактау грамотаһы ла бар. Йыл уҡытыусыһы 2009 конкурсында ла гран-при яуланы ул. Бөрйән районы мәғариф бүлегенең мактау грамотаһына лайыҡ булды. Башҡортостан Республикаһы мәғариф министрлығының рәхмәт хаты, Республика хөкүмәтенең мактау грамотаһы ла тапшырылды. Башҡортостан Республикаһы мәғариф министрлығының уҡыусыларҙы Кесе фәндәр академияһы сиктәрендә фәнни тикшеренү эштәре конкурсының региональ этабы ҡатнашыусыһын әҙерләгән өсөн рәхмәт хаты менән дә бүләкләнде. Әсәйебеҙ төрлө газета, журналдар конкурсы еңеүсеһе лә. 2019 йылда әүҙем йәмәғәтсе һәм Башҡорт Википедияһы ирекмәне булараҡ ҡатын-ҡыҙҙар араһында ҡатын-ҡыҙ милләт әсәһе 3-нче республика конкурсында ҡатнаша һәм Оло быуын ҡатын-ҡыҙы номинацияһында еңеүсе була. Маҡтауғағыҙы һәм ҡиммәтле бүләктә тапшырыла. Хеҙмәт стажын тултырып хаҡлы ялға сыҡҡанда ла ул әүҙем йәмәғәт эшмәкәре. 2015 йылдан алып Башҡорт Википедияһында ҡатнаша. Башҡорт электрон Википедияһын төҙөүҙә региональ республика, Рәсәй һәм халыҡ-ара семинарҙарҙа һәм конференцияларҙа сығыш яһай. Хаҡлы ялда булған хеҙмәттәштәренә Башҡорт Википедияһында ҡатнашыуҙы өйрәтеп семинарҙарҙа ойоштора. Үҙе башланғыс һалған Бөрйән Вики клубы етәксеһе лә ул. 2017 йылда уның тәҡдиме менән Башҡорт Википедия составында Бөрйән районы порталы булдырыла. Көнһылыу Зәки ҡыҙы уның етәксеһе һәм даими рәүештә уны тулыландырыу өҫтөндә эшләй. Беҙ әсәйемде күркәм юбилей менән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Ҡоросайныҡлы һаулыҡ, оҙон ғүмер, уңыштар теләйбеҙ. Ҡуйған маҡсаттарың тормошҡа ашһын, ижад дәртең һүнмәһен әсәй. Ҡотлау һүҙе менән ҡыҙың Фирүзә, кейәүең Азат, ейәндәрең Айбулат, Гүзәлиә, апайҙарығыҙ Зөһрә, Таңһылыу, еҙнәгеҙ Альберт, һеңлеләрегеҙ Гөлйемеш, Айһылыу, кейәүҙәрегеҙ Әхмәт, Заһит, ҡустыларығыҙ Урал, Кәбир, яҡындарығыҙ фәҡәт һеҙҙең өсөн матур йыр ҡуйыуҙы үтенгән. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Bugün hinен тауған күнің, ағышланымағын йәнің. Айғыларын ұнытып тұр, шатлығын күр дүнияның. Құтлы болған тауған күнің, яқты болған ғұмырың. Андуастар хәбәр итен, еністер килерін. Үткен ғүмер